wọ́n ní gbogbo ẹni tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Tó bá lẹ́wọ̀n tó gbà lọ́ọ̀yà tó jàre. Orúkọ tó bàjẹ́ kí ni ó fi tún ṣe. Tó bẹ́ẹ̀ ni tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Tó bá lẹ́wọ̀n tó gbà lọ́ọ̀yà tó jàre. Orúkọ tó bàjẹ́ kí ni ó fi tún ṣe. Gbogbo ẹni tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Gbogbo ẹni tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Tó bá lẹ́wọ̀n tó gbà lọ́ọ̀yà tó jàre. Orúkọ tó bàjẹ́ kí ni ó fi tún ṣe. Gbogbo ẹni tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Tó bá lẹ́wọ̀n tó gbà lọ́ọ̀yà tó jàre. Orúkọ tó bàjẹ́ kí ni ó fi tún ṣe. Gbogbo ẹni tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Kóòdù mi wà lọ́dọ̀ wọn. Tó bá lẹ́wọ̀n tó gbà lọ́ọ̀yà tó jàre. Orúkọ tó bàjẹ́ kí ni ó fi tún ṣe. Gbogbo ẹni tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Tó bá lẹ́wọ̀n tó gbà lọ́ọ̀yà tó jàre. Orúkọ tó bàjẹ́ kí ni ó fi tún ṣe. Àfáà tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Ọmọ kéwú tó kéwú tí ṣiṣẹ́ Pé ibi. ìgbà tó bá mú chájà mi, tó bá mú fún mi wá lánàá, chájà tó wà Tó gbà lọ́ọ̀yà tó jàre. Orúkọ tó bàjẹ́ kí ni ó fi tún ṣe. Gbogbo ẹni tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Tó bá lẹ́wọ̀n tó gbà lọ́ọ̀yà tó jàre. Orúkọ tó bàjẹ́ kí ni ó fi tún ṣe. Gbogbo ẹni tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Tó bá lẹ́wọ̀n tó gbà lọ́ọ̀yà tó jàre. Orúkọ tó bàjẹ́ kí ni ó fi tún ṣe. Gbogbo ẹni tó kéwú tí ṣiṣẹ́ ibi. Tó bá lẹ́wọ̀n tó gbà lọ́ọ̀yà tó jàre. Orúkọ tó bàjẹ́ kí ni ó fi tún ṣe. Kátẹ́ ni wọ́n gba lọ́ọ̀yà fún. Kátẹ́ ni wọ́n gba lọ́ọ̀yà fún. Ṣé àgbégbá yìí mọ̀ pé òun ló jẹ̀bi? Bí gbogbo ayé mọ̀ pé òun ló jẹ̀bi. Ọ̀dà wọ́n gba lọ́ọ̀yà fún. Ọ̀dà kan gba lọ́ọ̀yà fún. Àwọn sáà Àwọn sáà bíi 20. bíi 20. Nítorí kó lè wí ní kéésì. Torí kó lè wí ní kéèsì. Wọ́n á bá wí ní. Àwọn bá wí ní ẹ̀. Ó wá jàre. Ó wá jàre. Ṣé wọ́n ní ẹnìkan Wọ́n lẹ́nìkan. ó pe àwọn èèyàn kan tí wọ́n rí àìdá tí ń ṣe ó pè wọ́n kalẹ̀. Ó gba ẹ̀kọ́ tó yẹ ìdá tí ń ṣe ó pè wọ́n kalẹ̀. Wọ́n á ní ẹdíjú Wọ́n ní adíjú. ẹ má rí Ẹ má rí. sọ pé àìdá ni Tọ́kì àìdá ni. òun náà sì ni. Òun náà sì ni. Wọ́n á ní ẹdíjú Wọ́n ní adíjú. ẹ má rí Ẹ má rí. fàágùmọ̀dù yóò náà Ògùn bá díjú. pé ká má rí àìdá tó ń Pé ká má rí àìdá tó ń ṣe. fàágùmọ̀dù wọ́n díjú. Ògùn bá díjú. Lákẹ́ Ẹ dákẹ́. ẹ má sọ Ẹ má sọ. Ògùn bá dákẹ́. sákàtú sọ pé ó lè nìkan dákẹ́ Tọ́ ìpọ́n lè ní ká dákẹ́. ká díjú Ká díjú. méjì ẹ ṣe ṣe Méjèèjì ẹ̀ ṣeṣe. wọ́n díjú Wọ́n díjú. Wọ́n dákẹ́. ẹdítí Ẹ dítí. ẹ má gbọ́ Ẹ má gbọ́. wọ́n dì Wọ́n dì. wọ́n gbọ́ Wọ́n gbọ́ mọ́. ọdún mélòó Ó di mẹ́ta. ẹ má rò Ẹ má wò. ẹ má mọ̀ Ẹ má mọ̀. ń gbọ́ ó ṣe ṣe Tó tó ṣe. ẹ má rí Ẹ má rí. ẹ má sọ Ẹ má sọ. ẹ má gbọ́ Ẹ má gbọ́. ó ṣe ṣe Ó ṣe ṣe. ẹ má mọ̀ Ẹ má mọ̀. ẹ má rò Ẹ má wò. Kò ṣe ṣe. ní tó ti ṣe tí wọ́n ti mọ̀ Ìtò ti ṣe tí wọ́n ti mọ̀. tí wọ́n ti rí Tí wọ́n ti rí. oníkẹ́ má rò Olóníkà má wò. má rò Má wò. má mọ̀ Má mọ̀. kò sínú tó ṣiṣẹ́ kọjá Kò sínú tó ṣe kọjá. tó bá ń lo má rò Tó bá lo márùn-ún. àti má mọ̀ Àti mọ́mọ́. má ṣe ni ó ṣáájú Má ṣe ní oṣáájú. lọ́fi ní má ṣe Lọ́bí má ṣe. lògùn má mọ̀ Lògùn mọ́mọ́. Má ṣe ní ògùn mọ́mọ́. àbá tó bá yìí lè ṣe Tó bá lè ṣe.
nǹkan mẹ́ta tó lè ṣe lórí ẹ̀. nǹkan mẹ́ta tó lè ṣe lórí ẹ̀. tó ṣe gbé. tó ṣe gbé. má rí. má rí. má sọ. má sọ. má gbọ́. má gbọ́. má rò. má rò. má mọ̀. má mọ̀. kò ṣeé ṣe. sọ̀rọ̀ musa ìdá o. sọ̀rọ̀ musa ìdá o. tó bá lọ gbé ọgùn kí oríire kan wọ́n á lọ yọ wá fún ọ ní tọ́. àníṣòro ẹlẹ́kẹ̀lẹ́kẹ̀. ọ̀rọ̀ dùn lẹ́nu gbogbo èèyàn sódùn lẹ́nu tí yín ni. ó bá dùn lẹ́nu gbogbo èèyàn sódùn lẹ́nu tí yín ni. ẹ̀yin alápàtà. ẹ̀yin alápàtà. téèyàn. téèyàn. táwọn sọ lóye ẹsẹ̀ tó ṣe lú ẹ̀. táwọn sọ lóye ẹsẹ̀ tó ṣe lú ẹ̀. oníkọ́tù kọ́tù gbìyànjú. oníkọ́tù kọ́tù gbìyànjú lọ. táwọn sọ lóye tó ṣe lú ẹ̀. táwọn sọ lóye tó ṣe lú ẹ̀. ó lè ṣe ẹ̀sìn kọ́tù. tó pè ní alápàtà yìí. tó pè ní alápàtà yìí. tó rí kọ́dù ẹ̀. tó rí kọ́dù ẹ̀. tó lè dínà yẹn. tó lè dínà yẹn. wàá sẹ́wọ̀n. wọ́n ní kó pòfáìdì ẹ̀ tó pa. wọ́n ní kó pòfáìdì ẹ̀ tó pa. ṣùgbọ́n irú eléyìí tí wọ́n sọ bẹ́ẹ̀ fún tó wọ́n lóun fẹ́ dìfẹ́ndì òun fẹ́ bínú òun fẹ́ lọ kóòtù wọn. yóò ní kóòtù fídíò ẹ̀ wà lọ́wọ́ wa. ṣé kò sí fídíò rẹ̀. nígbà tí kò sí fídíò rẹ̀. ìrora wáyé tòró ní àtàn. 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 ẹ má mú jẹ ẹ má pààyàn torí ọ̀rọ̀. ẹ má mú jẹ ẹ má pààyàn torí ọ̀rọ̀. ẹ rántí gbèǹde tẹ ó gbà dájọ́. ẹ rántí gbèǹde tẹ ó gbà dájọ́. Wáyé tòró ní àtàn. ìrora wáyé tòró ní àtàn. ẹ má mú jẹ ẹ má pààyàn torí ọ̀rọ̀. ẹ má mú jẹ ẹ má pààyàn torí ọ̀rọ̀. ẹ rántí gbèǹde tẹ ó gbà dájọ́. ẹ rántí gbèǹde tẹ ó gbà dájọ́. Wáyé tòró ní àtàn. ìrora wáyé tòró ní àtàn. ẹ mọ̀ra wáyé tòró ní àtàn. gàdúgbà yẹn. ìrora wáyé tòró ní àtàn. ẹ má mú jẹ ẹ má pààyàn torí ọ̀rọ̀. ẹ má mú jẹ ẹ má pààyàn torí ọ̀rọ̀. ẹ rántí gbèǹde tẹ ó gbà dájọ́. ẹ rántí gbèǹde tẹ ó gbà dájọ́. ogun tó ṣe ogun tó ṣe. fúnra ẹ̀ ní ó máa rojọ́ rẹ̀. fúnra ẹ̀ ní ọjọ́ rẹ̀. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. bájẹ́ sọ́nù. báyìí sọ́nù rẹ̀. Ọlọ́run níjọ́ náà. Ọlọ́run níjọ́ náà. nàkàtìmù على أفواههم ẹnu ò ní sọ̀rọ̀. ẹnu ò ní sọ̀rọ̀. وتكلمنا أيديهم ọwọ́ tó fi ń kun ọmọ yẹn ọwọ́ tó fi pa ọwọ́ tó fi yọ ìfun ẹ̀. ọwọ́